Going to record this. Okay. So I'm just going to share a few words before we begin. And as was asked before, we are going to have the text of Yizkor on the screen so you can follow along. If you have the Yizkor booklet that we sent out in the bags at the beginning of the Chagim, then you are welcome to use that too. Normally, we say Yizkor on Shmini Atzeret, but as you know, we are here together on Sukkot, and we are saying it the Thursday night before, just like we've done with other Chagim, so that everyone has the chance to say Yizkor as a community. But to say Yizkor during Zman Simchatenu, during this time of immense joy, when we're focusing on joy and celebration, can feel a little bit jarring. It's not what we normally do, and that's a theme that we're living with on many levels over the past several months. There's a teaching from the Baal Shem Tov that I hope can give us this particularly different Yizkor a new lens. The Besht teaches from the Gemara that when the temple stood, Sukkot, namely Simchat Beit HaShoeva, the water drawing ritual that was full of dancing and singing and simcha, was a time when no one slept. We were so happy and so excited that we were like little kids who couldn't sleep. We celebrated all day and night for 7 days. But once the temple was destroyed, the Besht says, we became people who sleep, literally and spiritually. In sleep, we are alive, but not conscious, not fully able to sense everything that's around us, including God. And so when the temple was destroyed, we lost the ability to be conscious and joyous in the way we used to be when it stood. But, says the Besht, on Sukkot, we have the chance to tap back into that part of ourselves that's fully awake to God's presence, awake to each other, awake to the joy that we can seize. That's what the Simcha of Sukkot facilitates. In this teaching from the Besht, we see Sukkot as a time when we recognize today that the temple is not standing, that we are often sleepers, sleepy and disconnected. We see the loss, but we also see the potential to wake up, to see what we normally cannot, to celebrate and connect when we otherwise might not have the koach or the strength to do so. Yizkor is also a chance to do the same, to hold up our loss and sorrow, and to also celebrate life through memory. Like someone who celebrates without sleep for 7 days, we do the impossible. We transcend our mortality and invite our loved ones and their memories to join us in this holiday. Our celebrations are certainly, and we know deep in our hearts and soul that this is true, our celebrations are never the same without them. Recognizing this and still finding a way to celebrate life is one of the hardest things that we're tasked with, and also how we stay awake to their memory in our lives. And so as we say Yizkor, admittedly, oddly, at this time of Sukkot, I want to encourage us to imagine our hearts filled with the joy of a child who's too happy to sleep, too excited to drift off. And then to give that joy to our loved ones and their memories, to share it with them, this time of simcha, so that none of us is alone. Rather, we're sharing that simcha with everyone who came before us. They're not physically here, but they can certainly be a part of this moment, inviting them into our Sukkot and into our hearts. And God willing, in doing so, we can bring joy to their memories and legacies, as well as comfort to our hearts, which yearn for them. And now Rabbi is going to lead us in Yizkor. El Mare Rachamim Shochein Bamromi Amitzei Menucha Nechona Al Kanfei Hashchina V'malot Kedoshim Utorim
כזוהר הרקיע מזהירים את כל הנשמות של 6 מיליוני היהודים, חללי השואה באירופה, שנהרגו, שנשחטו, שנשרפו ושנספו על קידוש השם בידי המרצחים הגרמנים ועוזריהם משאר העמים בגטאות, בוורשו, בלוד, בווילנה, בלבוב, בקובנה, בקרקוב ושאר גטאות, במחנות הריכוז וההשמדה, בטרבלינקה, באושוויץ-בירקנאו, בברגן-בלזן, בדכאו, בסוביבור, במיידנק, במאוטהאוזן, בבלזן, בבוכנוואלד, ובשאר המחנות השמדה, ובפרטיזנים שביער. בעבור שכל הקהל מתפלל לעילי נשמותיהם. לכן בעל הרחמים יסתירם בסתר כנפיו לעולמים, יצרור בצרור החיים את נשמותיהם. אדוני הוא נחלתם, גן עדן תהא מנוחתם, ויעמדו לגורלם לקץ הימים, ונאמר אמן. אל מלא רחמים שוכן במרומים, המצא מנוחה נכונה על כנפי השכינה, במעלות קדושים וטהורים, כזוהר הרקיע מזהירים. נשמות חיילי צבא הגנה לישראל, אשר מסרו נפשם על קדושת השם, על כיבוש הארץ. בעל הרחמים יסתירם בסתר כנפיו לעולמים, יצרור בצרור החיים את נשמותיהם. אדוני הוא נחלתם, וגן עדן תהא מנוחתם, ינוחו בשלום על משכבם ונאמר אמן. אדוני מדם ותדעהו, בן אנוש ותחשבהו. אדוני מדם ותדעהו, בן אנוש ותחשבהו. אדם להבל דמה ימה, כצל עובר. אדם להבל דמה ימיו כצל עובר. בבוקר יציץ וחלה, לערב ימלא ויעבר.
בבוקר יציץ וחלב, לערב ומולל ויבש. למנות ימינו כן הודה, ונביא לבהו חוכמה. למנות ימינו כן הודה, ונביא חוכמה. שמרתם ראה ישר, כי אחרית לאיש שלום. שמרתם ברי ישר, כי אחרית לאיש שלום. אך אלוהים יפדה נפשי מיד שאול, כי ייקחני סלה. אך אלוהים יביא נפשי מיד שלום, כי ייקחני סלה. כלה שארי ולבבי, צור לבבי וחלקי אלוהי לעולם. אשר יהיו לבבי, צור לבבי, וחלקי אלוהים לעולם. וישוב העפר על הארץ כשהיה, והרוח תשוב אל האלוהים אשר נתנה. וישוב העפר אל הארץ כשהיה, והרוח תשוב אל אלוהים אשר מזמור לדוד, אדוני רואי לו אכסה, בהילות ישב ירביצני, עמי מנוחות ינהל.
Nafshi Yeshove, Nafshi Yeshove, Yakeini Amale Ayelema Shemo Gam Yere Vegates Lo Hirara Ki Atani Madi Shivtecha Shantecha Shivtecha Shantecha Ema Yachamuni Taro Lefanai Shulchan Taro Lefanai Shulchan Taro Lefanai Shulchan Nesorelai Dishra Vashem Ishanta Dishanta Vashem Roshi Koti Revaya Acho Vahet Yirefuni Koye Aya Veshakti Bebeit Adonai Leor Esami Irirai nai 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 Irirai nai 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 Irirai nai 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 Irirai nai nai Irirai nai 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 nai. Substitute Kaddish. Al hakol yitgadal v'yishtabach v'yitpa'ar v'yitramam v'yitnaseh Shmo shel melech malchei hamlachim hakadosh baruch hu ba'olamot shebara ha'olam hazeh v'ha'olam haba kirtzono u'kirtzon kol amo Yisrael sur ha'olamim adon kol habriot Eloha kol hanefashot Yoshev b'merchavei marom Hashochen b'shmei shmei kedem Kedushato al kisei hakavod Kedushato al hachayot Uvechen yitkadash shemo Bano le'enei kol chai V'nomar lefanav shir chadash Katuv Shiru l'Adonai shir chadash Ki niflaot asa V'ne'amar shiru le'Elohim zamru shmo solu rochev ba'aravot v'yar shmo v'nir'ehu ayin ba'ayin shuvo el navehu komo shene'amar ki ayin ba'ayin yir'u v'shuv Adonai kiyon Zechor rachmecha Adonai u'chastecha ki ne'olam hema Koli el Adonai ekra v'ya'aneni mehar kodsho tela
Adonai chafet leman tzivko, yagdil Torah yagdil. Kol hod balevav penima, nefesh Yehudi homiha, ulfatei mizrach kadima, ayin letzion Sophia. Od lo avda tikvatenu, hatikva bat shnot alpayim, liotam choshi be'artzenu, Eretz Zion Yerushalayim. Liotam choshi be'artzenu, Eretz Zion Yerushalayim. Thank you so much, Rabbi. Thank you, Robbie. Chag Sameach, everyone. Chag Sameach. Yeah. Chag Sameach. Thank you so much, Robbie.